Oje. Oje, hala, hala. Oje. Ni ya. Hala nya na na nyuma ni no. Oma mistake. Go, nang tu. If I go in the front, will it disturb? No cricket. No cricket tonight. Hosea pung 3 üleng 16 17 ni tengwe. Toinyüki-e Khrista ngaowe numan mongjang me angne totep. Konjong üshei me jawa ja phei towalai hem hüyange, üjao hem hüyange yaha woiye peipu hem me haowe hemne tamtüoh. Hüyange numan mongjang me minyonge Kahwang te loktüoh. Hüyange ngao me jia, toi me jia, numan-e hangke linglak kei, Youngwanpa Jesu min me üshei lingtüoh. Hüyange i kaiye Üpa Kahwang te minyongpu phanang. Tenap, hatüopa moimanpu nap, hüyange wang üjai ke me tame ja wangpeng üla. Taitüowe aoyin hatüo khümji te yeme pei ngohnang. Moilan-e, Konyak Baptist Bumeinok Kohima min me pone yanang. Taowe jamshe, tinok noksa hüyange Bumeinok mepu wangpeng üla salam-o numante jaine tamnang. Tenyihpu hatüo taitam, shemeipu me yaholak jingne she, moilan mongjang me yoppe tanhao she, hatüo numante jaine tamnang. Tenyih teman-e jonlak taitam i haoshao te, numan-e tuiwange oklak hem lungte 253, 253 hatüo epe tangkei. Tenyih jonlak taitam hüke ngohnang. Konyak Baptist Bumeinok Kohima wangpeng üla mo taitam ükengnyu taishanpu relationship, God present non-Christian. 5 January 1 wang üjai ke me tame ja, hipak 10 tangkao. Woilak pa jai Jensok. Yoplak Nyuma Ninok Shaoshanyu. Topu hei monglong jingne yoplak. Hemloklak Bumeinok per, Wanyüopa, Jainao, Wanang Pangmei. Yoplak ükong, tenyih jonlak taitam hüke ngohnang. Epe tao ne me moilan jamshe yonge hatüo hemlok. Wangpeng 100 2021. Moiman tamte, one yae, minyong phapu phei nangte, yoppe khinglak jingne teman nang shongme pei ngohnang. O Nokpupa Kahwang, teman yewang yemoipu, ünu ümeng nange kote minyong pha. Hüyange teman üyin taowe tampha. Opa Kahwang, tenyihpu, teningpu wangpeng 2021, nyulom palom jia, bumeinok jia, nang shipshi phang me, moimanpu phei kemne tampha she yopnang. O Opa Kahwang, tenap hatüo yoppe khinpu taitam me, aoshene meitam yahpu ngohnang, khongkümpu te nang yaha-e woi tamshi she, hane phapu phei, teman yanyih tampupa Jesu Khrista min me yoppu-e, hüyange tüolan üshei nang mo. Amen. Teman phei hipak yepu kih-e, teman yongpa, pajei chipupa ne hipak pha. Happy New Year. Happy New Year. Nokshim phapu teman phei New Year kaitam jongpa, hüyange speaker, hüyange jam meilan, ünyu jimma Christian meilan. Üwang me, tao hüyange tinok topu, hüyange ABBK full time staff lan, hüyange jam union ne shaoshan leaders for the year 2021. Kenken pulan, teman üshei mepu, wangpeng la salam, teman moilan te. Menkenpu, shimante, teman topu area-a, men menyang ngohpulan te ipu i china. Ange teman nao men topu i. Men men ngohpulan te ipu i ji, menkenpulan-a, hüyangpoi extra responsibility. Deacon ne, yakpa ne, yakpu ne, pastor ne she, men te i nyang ngohpulan te ipu ngohnang, hatüolan ngohpu me, temante wangpeng pha mongmei salam jai tamnang. Nyi shipu me, hatpa jamong me, bumeinok nyi visit meang yangki. Hüyange, jao-a bumeinok me Christmas speaker ne yepu jingne, inok biyong biyong me, item lim me, punyong le yangki, hüyange inok ne yangki. Jao-a bumeinok, yonge, wangman, wangman ne, wangmoi ye. Jesu Khrista wongmo celebrate ne meang. Hüyange, teman phei Mr. Mrs. Lamha, inok kaiye. Khongkümpu lam me, shemeipu lam me Christmas wongpoi. Hapu yinpu sha ji hüyange khongkümpu me, lokleipu. Kahwang shongte wo weipu. Yaphen me, teman lok me mongmeipu Christmas ngohyangki, hüyange inok kaiye. Nokte leppu ne, tik japo, wong tok nane, ki yokpe, wong ünyu, ayu tüoki. Nokte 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 pao tüoki. Wong wei, tüo yong ünyu nokte tüoki. Tik ya i yong nang, tüo jane nang. Ünyu, janglang shume, New Year-a 30 me wangpu ya. Tüo jingne 30 ya-a, tüo New Year, item ko tüo yangki. Hüyange tenyihpu Christmas-a, teman pheipu. Nao nao shelan, tüokipu prayer, ümeilan. Iman woipoi, hangke wolak te asing hüyangpoi. Teman i koma, yenok yena nang jang sheng nangpoi. Hüyangpoi prayer lan-e, meiyange yewenlak, she, akpan na jing jing nang i she jai. Hüyange speaker ne teman phei retired pastor. Yengwang, yengyang ngohnang ne, hüyangpoi taitam-a küm yo. Janglang shepu meinok mepu, hüyange jaoha pu meinok mepu, woipu, Jesu Khrista me salam, hüyange wangpeng la greetings. Hatüo iman-e, jaine tam shishi, jaine tam ne. 2020 wangpeng, wangpeng. Teman jingne she, Kahwang te minyong phalak wangpeng ngohyangki, hüyange yoiyoi lam me teman-e Kahwang te minyong pha ngohlak. Hangjingne, ipu unfailing love. Aope-o yane yetai kenpu teman-e moilan-e tüoyangki. I faithfulness. I Kahwangpa teman phei throughout the year teman phei ngohyangki. Mapu me temante shingloi tampu wangpeng ngohyangki. Hatüo mental patients lante, juteih pangpa ja, ngainang, teman kahta ümeilan-o, hange hange tai pei shi wante, tei shi kema, mok, ngainang. Tüo ja li-e, treatment ja, electric shock ne mengnang mo ja. Tüo, iman tei, juteih tüo ya shine she. Tüo jingne electric shock ne mengnang mo, ai, shi wante, ai, je ko ba she, ngao mei i tei tei, wante mo, ngohnang mo ja. Tüo ja li-e, teman-e meipu ne, okpu ne she, ok shi, ok peipu. Wangpangpu te, mapu me temante, shingloi tampu ja li-e, 2020 wangpeng-a teman jingne, ngohyangki. Tüo kaiye, teman jingne she, ütinglakpu me, shipu she tapu wangpeng-a ngohlak she ngohnang. Hüyange family members lan, aopu me, taitam ja, ja te she, yoi nying te, nahalan-o, yong hu yan nante, tüopa taitam ngohnangki, tüoke ngohpu jingne she, üne nyupalan-o, toishao responsibility, ongte jaken jaken kempu jingne she, mapu me, family gathering-a meiyange, teman-e meiyange, yengohpu wangpeng mapu me, meiyange, tening-a, noksa me kahta hangshin ngohpu wangpeng, ümei ja she, taitonang. Hüyange, tinpaopa kih-e ngohpu-a, perhaps needed well together throughout the year. Üne-o we have built up the friendship among the family members and siblings. Tüolan yenang kema aope yengoh-a she ngoino. Nange yupu jing jing nokpu ta tai shepu phei. Tüokih-e, teman nyupalan phei noksa kahtalan phei yonge meipu wangpeng ne ngohyangki she teinang. Ja ja te kenpu, 2020 wangpeng-a, sheyong she shemei she ken okpu, ja ja jingne care mengpu wangpeng. Noksa sa jingne ji hüyangpoi, ji hapu lam me ji hüyangpoi, yok shangpulan te, shima yupi jing shimlan te, jame ongpu wangpeng mei ne, ngohyangki she mongmei teinang. Tüophei ünyei ne teman jingne she, yonge, yonge, temante nyikpu ja-a, shinloi tampu ja-a. It's like we have to expect always the unexpected ones also. Tüo, peikelak she, ngaikelak she, aope min ngai ja she, hüke teinang. Ei, aope min nang ja, min ngai, min nang ja. Yetei tüopu, hüyangpoi yetei tüopu, yengailak kihpu-a, ngailak yama she teman ipu shepu. Tüo ja lipu wangpeng ja te teman jingne ngohyangki. Hangne, mission strategy-a wangpangpu te üjepe, yoiyoi ne linglak ne, teman ngohyangki. Ministry approach-a, evangelism toishao-a, wangpangpu te lingpu pei üjepe, lanshe jete tüopu lam me, spiritual nurturing-a hüke taine, ngaipu wangpeng ne ngohyangki. Bumeinok te phapu-a, jamlak-a, offering box lak peiyange hüke shai phanangpu-a. Yeshikema te me konnyüo ngohnanglan na, konnyüo yange hei, teman-e she kenyak peiyange. Kahwang phayange, yop nangpu-a, hüyangpoi. Line me, nang hei kahwan transit ne mengyange. Nokpu ngohyange. Üne kahtalan jam me, yeshikema yo angyange, üne, hipak ümei teman te pha, tüoki teman, yoiyoi lam me. Church te support ne mengpu, hüke ngaiyangki. Learning in all levels, we have experienced something different. More than ever. Tenyihpu wangpenglan te, shingpu wanglan, laipu wanglan jam ngohyangki. Hüyangpoi, academic work tongtong me, yoiyoi yapante teman, ya teyangki. Hatüo kihpu, ya peiwante, yonge temante, mok yo, yeshikema, yamshopu yeshikema, kenne yemeipu mapu nang, maybe might have shaken your family, your position, financially, mentally, physically, spiritually. Mapu me, noksa kongjong, mong me yetam wangpeng me mok shima. Hangne jeman hao, jeman hao, jiwan hao, kaiye. Hüyangpoi, Kahwang teman phei pumyangki, meiyange, yo meiyange, yenang mu jingne. Tüokihpu yaphan kaiye, including my family, we have recommitted our life. Tüoki-e ninok noksa, numan-o Kahwang te ne kan phapu wangpeng mei ja, nokra she, nginang. Hüyange, noksa ütam, hatüo wangpeng-a, yonge, toiloi, toiloi taiye, shepyange, yok shangpu yaphan pei. Ütinglakpu me jia, üne ülao yushong jia, ngohpoi, maybe this new year, wangpeng üla, tenap wang teman jingne. Can we reposition ourselves? Teman meaning te, tüo kahta position ya shepu te, wangyang ngai okpu yo she kema, jam ma ka direction te le ya. Mongjong-e, yong wangpeng la te, nyama she. Hüyange teman-a monglipu wangpeng ja ne ngohyangki 2020 wangpeng-a. Hüyangpoi yopwan te hei monglipu wangpeng ja ne ajipe. Prodigal son, ülao wangyang tüo, ngaote mi ma ma, ipa monglipu pa ma ja. Ünyu Zacchaeus, pe tangpu, Jesu ko. Ütinge monglipu, reposition himself. Hangne, awon aka won phalak haka yete. Hüyangpoi Zacchaeus-a, i yayangpu apu kali, yeyang ünyu sheme yelak. Reposition himself spiritually. Direction jele ko yejang. Ünyu one thing and at the end, tao ipu-a, God is a giver. We thought He is always a receiver because we tend to think that every Sunday we have to give, tithes we have to give. Bumeinok ünyu malan teman wangyange, give, give, pha, pha, pha. Actually, God is a giver. When you give, He gives you back. Nang haja phapu meng kema, iya haja pen pha ye. Lakh ja phapu meng kema, lakh pen na pha ye. Nang hanghe toime lingyahpei, nang hanghe phayahpei. Bumeinok jingne, Kahwang ahngching jingne. Hanga, ünyu tüophei shiyong, shiyong she ünyu. More He gives you back. Is He not a giver? Or do we have to consider God as a receiver? Tüophei me, yopnok pisa shopu, mancho ko na. Tüo yopnok üla melak jingne she, teman phei nyupa, man kap wangyange. Shemen nang phei me ta shang mapu activities jingne 2021 wangpeng me, Jubilee te jepyange, lenge tailak. Khongkümpu me, menkinpulan sha yeji, hüyangpoi teman jamme. Kahwang te üyin phan phapu phei, phapupa Kahwang. She teman-e tai tüowa, wongnange kema she, iye meeting me jam she teman. Wong shu me she teman jam na, Kahwang ya. Ai, teman mokpu ye, topu hei monglong jingne yoklak, teman phei, yoma te pak pak. Taitam me yenang yapoi, apong te ngao, jihuwe, hipak yu ke teman phei, pastor lampa, upa, Reverend Chingang te hipak pa teman. Teman-e ka hamnang, ka ma, alo ji ha yin, amang te nang, ta hai shi mi ya. Han te ang nang, ha mi ang nang. Ka tong no, ba ka bang ba ka. Siang e to ba i ka, ba ka bang te bu ali ya. So nya, so heng, so ta, so mun, ka da, alam ma, bu ka tu me jong ya. I dei bu ki, i lung bu, ka da la na me jong ka i dei chi bu de. Ka da lan ja lun ngai bu a, ka wang ka i, ho ko we ne yong, i lung ka bu ngai bu ma. I shing bu nok na nu ha nok i ma nok, ka da tat, thei wok i bu de to lan bai. Ali ne yin mok yin hat, yin yang kong ka bu ma ne tang bu. I ling yang ka ga dong ba ka ang yang a, yin mok shi bu ma ne tang bu. Tao yin tang wei. Wan ma bu, yang yin ma bu, wan ma ba yang a. Sinar ka chi me ting yu ne tang bu. Tong ma ja lun, ja lun, ja lun, ja lun, ni. Ka tong lu anuk pali ma ke. Ka ja lun na tai, tai ke. Yu jong na pali ka mang e mong ha ne ba atam jing ne. Ka mang an lu mong meng bu ngai bu. Yang e ma ne tang ba ka jong mong. Yang bu ngui lak jing alam pa len bu. I sing bu ka ta ja tau wa. A to an tau. Un ka to mun ni Abraham nok tau yang e nok an ye ka ngai ya. Tau am kan ma. Ngui tau ya ke. Kem tau ti kem ne tam ma, tam ma, tam ma pa ya. Moria ka tau ngui ne tam ma. Cha Jerusalem ti ye. Tau me Abraham na hang i bu si. Ka tau no, bu tau mu bu si. Ke mu ong, i pa ti si yin tau mu sa. Chan bu ma tau tau nang da pa bu. Tau mu yu ya ka tau mu ma bu du ya de na. Abraham ni chan ne tam bu. Nang bu wang bu nang jan nang le, ka ta ne meng lak se. Ayu se nyoi jong ko pai bu. He wei man nyoi jong ko bu ka ta lan ka wo man nau ne dam ma ka wang ja tha li ka ta lan ka wang ba hi to ke me to ya ma. I fe no wi ban me bu lu si be wang lam pe de win ngau. To ka wang alam ja len bu. To alam ti se ya yang ni pai ni dam bu. Alam ka to ni to yang ni jan bu ka to ni ka ta lan siong de. Se ya yang ni pai ni dam bu. Hang ka sai de ya. Abraham an ya Egypt te sai ta lu lu. Egypt mo ko men ko bri nan jing ka to ni ma ka ni leng da sa so ju ni ni dam bu. Tau me ku jam. Alam sin ni yo le le ma se. I ma ne tau yo ku ja ku ka tau ngoi ne mu. Ye ke en ku. Ka ke en na ku ne mo sa wi yang a. te li mong me, shortcut ngoi ha shepu. Ta tok ka i. Wangpeng te li, ya yang ngoi ni tong pu. Hatüo ngoi shok me, ngoi yang numan ni chungi lo shok la ka ja she. Mosa te, ta tong ngoi ni pin ne, ja ma ji. Ipa pin ma, Kahwang i te ku ngao khong ku hin ne tong pu. I te noksa khong jong wang yang e. Ata pang wang lam lam lam. Ngao keng wang lam. Ko lum thai ma. Ai pe tu. Ngoi sa. Yui ne tong ma pai pu. Ko pai yang ne yon no to Kahwang ka ta la na. Ka tung yui so tu. To pai tu si ye nan mang. Ano yo ke sang ko ma pai. Iman ke mo ku jeng ne, wi ma la nu pai ye iman. Ma sing ne tong, ma sing ne tong. Ma de lei jai lo. Jerusalem se ma tu ja tu ka to. Belum belum, jing ma ku to ba. Alan sin so chi ye, tam ku. Shin ne leng ya ka to ka ta la ne, ka wang kai mo mo ne yi tong. Tüokhei Kahwange, nge teipupa, hatüo li tüo pulak she na, tüo wang lam lam she, iha, hatüo ja, wo Jesu Khrista minyange, Bethlehem ne tong, Bethlehem pu ne tong, hatüo Jesu jong ya, i, Allah nan lum na peipu, hatüo Jesu me wang, ke me peipu tenyih wang pe ha ja li, tenyih ta pe ja she teman ke. Tüo ong ong wan nang hei tüo teman wan nang pu. Teman. Hatüo Jesu-a i leng ta lak pu hei. Anang wan wolak hei, hei wolak kong tong pu. Hatüo yin lai te mei lo pu. Mei Khrista lan mei lan hatüo Kahwang ngao ta pu tüo i lo. Jesu-a yin awo pe wang pu wang pu sa teman yin yu yin teman ngohnang. Teman, i tüo yang pu pu ma mei ka tüo mi sa, i ali ala ne tei yang jong ya pu. Teman ma kum wang pa, tüo Middle East tüo ma kum wang ji teman ka tüo ma. Ape, pu ma mei shemei, se yang pu yo ma. America tüo ngoi se ta pu me. Teman ko, alo ko je. Aja, ko yang jing kai dai mo ko America chan li pai ye. Konyak ta ta la de, Jesu ko ma ko yo wang bu. Ato alo ko je, 1839 wang beng ma. Mai gun chon nok pai bu. Mai gun chon nok ba ka na je, nau si. Wang beng ta ma pali nau si. Nong beng pa lai. I nau so ko ni ru ta gun chon wu ya pai bu. Konyak ta tong ba ya lo ya ba. Tok lo ba mo ok. Yang bai si ta ko mi wan te. Oke, men bu pa pi tong bu. Na ka ta ta ni chi na wang ba yang ba ji si men pa pi lo Konyak ta ta. Ato oke. Yang bai ya tok lo ba mo ba de geng ja kap sung ba yang la. I mo. Bai bo sen no ko i ma bu. Ape kumu ka ato. American Christian lan mo ka bu jin ne. Doctor Clark ong ma le. I me me so ja ma sikha ka mo bu bang ong ma bolong jin wei bu. Bolong mo bu na ka ja si jin ne jin bu yue jin ne bu. Ka jin yue bu wa. Ao kai. Yu pi ne yue lo tong lo bang jin la na. Siong je. Ao ka tong hang i na si ma. Teman, moi man ne. Teman ke tu ba je long na, tong lo ang pan ga ta. I su yin ja ne, yin bu mo ya ma pa pi bu. 1932 December pen mu ja ni pa pi bu. Hatüo wa i ali, to nan ali te je mu shin pa ya lan, lum po, beli po, yit po. Tong lo ju awang pa pa ya. Tong wang bu. Hatüo wang yak poi. Konyak pangjim ma 1951 Wakching me ka pumang. Konyak shiyong me ding meng ne wang bu ding ne. 1951 Wakching me ko nyam pang ma ko wang ya la. Keme, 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 pei wang peng ta pei wang na. Wang me teman Konyak pang yim kem bu wa. Ang wanglam hei, ting wanglam hei, kahtoknyu wanglam pa me. Pit yang ku mei nok la na. Jutei mo shong shi. Shemelam mo shong shi. Ang ke sha shi ya, ang ke pei. Ako mo pen ta pen na le mo pe jam ke. 1976. Chen lu su, ang jim, jim bu ya. Wang ba ya. Ada revival. Ya, ada revival. Konyak kahtok soka tampu tong ka kungwang pu. Tong ma kema kema pai pu tini chani. Kong ken kena mana, kong ken ngau ke to na. Ake revival pai pu pai Konyak chini chuma de sa dui leng pu. Tata ye ke kau ma dui leng. Atam de wang yu tam pu, atam de wang ngai tam pu. Atam da, tak sing ngai tam pu. Halan sing kau ma nyau lei chong ya pai pu. Konyak Christian la. Hatong ma, revival pai pu kai ke. Ga na nga, kani ga hong yang ha lo pu yo. British sorkar pai ya license pu pa ya ka. Yan chen sa pu pi ye. Kani license am na Konyak ka, nui chong pu. Hake chong pu wa ka kong ya ha ta revival pai pu ma. 1977 ne in na. Konyak Christian. Ko yin pen ye pu. License pen pu wa pu. Tong mong Konyak ka tong sa di kong pu pu nang se. Revival kai ye. Ya jao kai pu ling lak se. Chong ma tai pu. Mong wei mong ki. Akoi, teni pu tong pa. Lem ta ke yok wan de. Konyak ka ta ma pu tong pe ki sin ye ki. Numan de tau de numan yi ngau nang su tong nang san nang. Ato hang pe leng ya de pe na. Naga nang si, uyu ba la de, chak si bu, kani nan le ye, kani mu bu chak sa de. Nok sa men bu ma ke, bu me nong bu, au bu ma ke. Alan chen ya, lu bu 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 ja pe bu. To kai, na na chen na na. Te bu bu wang na. Yuk bu. Ding ding na pe, ye miao di bu ya nong kai. Ano, nang sun di ha jao revival la yan lok ano, ngai ni tong pa yuk pe. Ano, revival pai ya ke bo pa bu ya bo ma mo bu. Bo ya de pa bu ma mo na bu. Ato na hung pau ma, ta mai tong pa to ju ju pa yuk pe. Jisu ke to ku, ta di bong bong, ya bong bong ke la. To so ma hang hi ngai la, to di to ke yo ku a. Angai di yong si la hang wa la. To wa sa ma ta man wa la bu. Ya ya ngai la pa shin bu. Ka bang nang ken ye ka, ken ye ka. To so ku ma. In lai jam in yang bu kai Christian se to ma na. Atu Jisu mo ha ne to ke ye to ku ang na. Tao ya nao si, lu bu pa na. Lem tok pei nang ta, yung ko lu tak tem, yung ta sim ji bu wa. Atong sai so mai yang, ya yang nong ku yang, ku yang nong pa, ku yang nong kong ni. Atau ku ku ya nong pa. Ya kai, ya kai si sa ka kong ne ta yu. Ka kong ne man pa. Ating ma ku pa la. Na ya na si si man ku wa. Alo ma na me yang wei. Ka kong ngau yo nang ngau yo. Nang ku nang ba na ka la na cha nang wa na. Na ka la no ku. Missionary na ha cha ban ke ni shun la che. Ni ha cha man wei man wei ok. Tau tenok, numan ke i ngau a, anu wang bem pe ye ta ong ke kem, noksa ya i ne mo a. Yuk ku ta pan che, anu revival ban lung ma, ta mai ta pa tau ja tu ta pa che, yuk pa che tau i ta na. Wei lan jam yong yang a. So kun mo ta ne pa. Verse, lum, ni wei mo ta yong ja. So pa yong. Mo ta pe bai. Youth-Asian Relationship. Konnyüolakpa jainao konang pamai, sa Kahwang ngaolan ya phei jingne she, man konnyüopa te papa. Happy New Year. Happy New Year. Moilante wangpeng üla mongmei salam jaine tamnang. Teman moilan-e yoppe hipak ja hatüo ke yao menang. Üwangpa Kohima me COVID-19 upper PWD me ngaiwante, tüo nyih yopnok me meeting ngohshu yangki. Hüyange üjei tenyih hatüo me meeting ngohshu. Tüowante nokpu phone ne meng upper PWD me COVID ngaipu jingne shapa lanshe ponyang ngohnangpu she iwante tüo jonge tüo nyih nyamyangki. Hüyange tüo tengpu-a halan yang she teki 2021 she ite. Ihim ihimpu-a hatüo yang she teki. Kahwang te yoppe kenyangki. Kahwange tenyih ngoi she, teman moilan üyin mei me angpu jingne she ine minyong pha. Hatüo kihpu tüolak she tüo nyih, tüo office room ngohyange mongshangpu, hüyange mongshuipu taiwante, tenap yonge yashan yali Kahwang te minyong pha yopyangki, teman moilan jamshe, bumeinok kahtalan te yoppu nangki. Yoiyoi, teman moilan-e, hatüo kihpu hipak ümei tüolak jingne she, teman üyin toishaowe, yeshikeman, wangmeipu hango yenang. Hüyangpoi Kahwang shüpshe yayang kaiye temante moiman te mongwanang. Kahwang te 2020 wangpeng ngoi she, nang hüyange ninok, teman bumeinok te moiman te mengpu jingne she minyong pha. Tenap wange, hatüo kihpu hipak ümei temante moiman tepu üyin jingne she Kahwang te minyong pha. Nang me mong ke, mong ne lam pha she. Kahwang te mong iwa teman moilan jamshe yonge jam yu. Yong pha. Jaoyin Kahwang, teman hatüo kihpu hipak mei tüolak she ite. Hipak ja mei yonge nyame, yonge mongshang mei. Hüyangpoi Kahwang nange sa mongshang. Hiba man yu shipu, hüyangpoi Kohima Bumeinok te ongyange, hayimlan khonlüm 19 iman ipa ngohnang, tenapa ipa ngao ilak, hatüo te wongnang ütamlak jingne she, hayimlan yongpu ja te, opa ngaowante, hemlok te wongnang ütampa ja she ngohnang, tüokhei hayim Liang Kala te, hemlok jingne she. Miracles when you move, such an easy thing for you to do. Your hand, it's moving right now. You are still showing up at the tomb of Lazarus. Your voice is calling me out. Right now, I know you're able, and my God, come through again. You can do all things. You can do all things but fail. 'Cause you never lost a battle. No, you never lost a battle. And I know, I know, you never will. Everything's possible by the power of the Holy Ghost. New wind is blowing right now, breaking my heart of stone, taking over like a Jericho. And my walls are all crashing down right now. I know you're able, my God, come through again. You can do all things. You can do all things but fail. 'Cause you never lost a battle. No, you never lost a battle. And I know, I know, you never will. You can do all things. You can do all things but fail. 'Cause you never lost a battle. No, you never lost a battle. And I know, I know, you never will. May God bless us all. Kahwang müktishiwa tame, hüyange khongli tame, lok tampu, teman phei, hüyange tala te mongmeipu, hüyange Kahwang nang yin tusho te ilakpe, moiman shi. Wangpeng üla me, hüyange wangpeng üla ngao mong te lei peiwante, ni üpangpa ngohnang tei shinpu she ngohpu a teinang tao nge peipu shange. And you might also be confused in the way New Year te relationship check ipu a she. Hüyangpoi many a times, tenap teman-e pastor teman phei pu kai ngaowante teman-e shingyahpu ja ngohnang. Many of us, all of us, we know how to start a thing. All of us, we know how to start a thing. Taono me kongwang yangki, 1951 me shaipu kia, Wakching Pangjim me kongwang yangki, we started the thing. Em we hatüo sustain ne meng ma jingne she yong wan. To maintain, em hatüo sustain ne meng ma jingne she yong wan na. Tenyih hatüo kei, yelakpe, how is our relationship with the Lord? Teman teishingpu lak Kahwang phei hangke ngohnangki. Üne-o jai ja phei. Em a ma ngohpalan phei. She khongtem she tamyange hatüo ngao na. Aope teman-e, what is the secret of a life full of satisfaction, a life full of joy, a life full of peace? Kahta yin ja, yonge wangme ngoiye, mongmeiye, toloimeiye ngohpu hatüo secret. Even now, sha teman-e Google te lei taipu ne mengpoi, teman-e mapu answers ngelak. Hüyangpoi, the answer to this question is absolutely relationship. If your relationship is not right in your family, if your relationship is not right with the Lord, if your relationship is not right with the church, if your relationship is not right with your friends, loved ones, people around you, your life, our life is absolutely not okay. Hüyangpoi, when everything, including, hüyange above all, Kahwang pheipu, teishingpu relationship, hatüo mei ngohpu ne mengkema, your life, our life, is a life full of satisfaction, is a life full of joy, and is a life full of peace. Tenap tao ihupu-a, your life is something very special. Don't just survive. Can we live our life in a good relationship with God? Can we live our life, not just survive, with a good relationship with our fellow beings? Can we live our life, not just survive, and be an example to those people who are around us? Nao hatüo ma wi no shin pei ngohnang, teman moilan-e, jingha woi pang Kahwang ngao jai. Moilan-e yoi mongjang me Kahwang phei teishingpu yalak jingne she yupu tan teo she, nan tengpu hatüo jai tamnang. Tenap pa nap yo me, yong meipu nap ngohnang, Kohima Bumeinok me tenyih pastor lem ngohnang, moilan lem ngohnang. Hüyange, teman phei ni she, Kohima Bumeinok pu, Konyak Maolan taipu teman phei sheko yin lei ye ngohnang, teman phei mission board chairman Reverend Taopa lei ye ngohnang, teman phei pastor, senior pastor lei ye ngohnang, moilan te welcome back to our church. Hüyange teman pu kei teman te yaha me, imen me, yin me, tushok me, she mongmei me, tongnang she mongmeipu phei, moilan te, Bumeinok me, mone yang patu yelak jai. If a person, kahta yin ja, if he is lonely, i shaka i paklet mi ngoh ne mengkema. If you see anyone, he is either a devil or he is either an angel. And for our knowledge, teman-e shingya ja, and angels are always number, if not for some particular reasons. If a person never mingles with anybody, kahta yin ja i shaka, aohe phei yo yeshik yesha yesheipa ngohpu ne mengkema, there is something terribly wrong in his life. Hatüo kahta i yin me, in his life there is something terribly wrong, and we all need to help. Do you take that burden? Teman moilan-e hatüo ke taiya. Tenyih mong pe ma, mapu hempu ne mengki. Tao yome, only, kahtoknyu me in a day, kahta 2000 phei ne linang, hatüowa suicide cases. Can we take the responsibility to reach out to this many people every day? Human beings, kahtalan teman-a, we cannot stay alone. We can never stay alone. Because Kahwange teman lingwante, He created us in such a way to be interdependent. Jai ja te dependent man. Depend totally, jai interdependent. There is both way connection. Hüyange hatüowa kahta phei shai jepoi, along with God to have fellowship. Not independent, not dependent, but interdependent. Teman-a tao jingne lingyangki. We are made to live in a relationship with one another, to love and to be loved. Teman üyin she Kahwange, Kahwang i teman-e muyapante leitaipa, to have fellowship with us, to have that relationship, that close relationship with us. Hüyangpoi teman-e paopu kaiye, kahtalan-e teman lupu kaiye, ipe yanne tai ngohnang. But he wanted to reveal. Tüokhei ümei pu i ngao me, taowe nyüolak te yonge jamme iyangki. Iha Jesu Khrista shonyangki, hatüo linge yelak jingne she. How many of us? In a movie, film ja me, movie min-a Outcast min-a, hüyange hatüo movie hero min-a Tom Hanks. Hatüo film me, hatüo kahta ja air me tai ngohpu isha, hatüo air crash meyangki. Hüyange island ja me isha yeyangki. Isha, ao yenang, yenok yenang, hango yenang isha. Hüyangpoi i phei native ja, baseball. Tüo jingne what he did was that, i hatüo baseball-a kahta she teyangki, min ja peiyangki, William. The movie me. Hüyange hatüowa he personified that baseball as William. Hüyange i relationship maintain ne meyangki. He start talking. He start maintaining that relationship. Nyih ja hatüo ki ngohwante, wangyang wangi peiyange, hatüo William, hatüo native ma, yema pung teyangki. He sacrificed his life. Hatüo i shempa, hatüo baseball, hatüo native yelak jingne she i sacrifice. Tao ihupu-a human beings, we cannot live alone. Yahapu, imeipu, we just cannot live alone. Human beings, all of us, we are desperate to have that relationship. Hüyange hatüo relationship jeng leiwante, we are desperate to have relationship. If your relationship is good here, and if your relationship is not good upwards, you will not be satisfied. Teman satisfaction yetüolak. God in himself wanted to have relationship with all of us. Tenyih New Year wangnang, hüyange New Year wang phei jamshe, we are 1 year closer, no. Onyih teman phei pastor, ije man kap, onyani phei, teman birthday ngohwante, kümne teman yoppu kümpu yahwante tao onyih phei hatüo iyangki. Tenyih, maybe, nokse Joel te wangpeng ja moinang. Meaning-a hanghe shi, nokse Joel me nang nyi jam me wa she wangpeng ja shonang. Our life expectancy, at the most 70, 60, tümloi ma 80 sha, ishi ma 90. Iphei ngohlak wangpeng ja, nang nyi jamshe iphei numan jamshe ngohlak wangpeng ja nenang, which means you are 1 year shorter to teach him so many things. You are 1 year shorter to teach him the way of life. You are 1 year shorter to teach him what he needs to learn. And above all, Kahwang phei hao tamlakpu, 1 year shorter. Now the remaining rest of the year, how you want to mold and shape, nokse up? Wangpeng üla tenyih wangpa direct te peiwante, we must be reminded, teman moilan-e taitüolak ja, we are 1 day or 1 year closer to death, physical death. Hüyange teman Kahwang ngao ijeng ne teman eternal death. We are 1 year closer. We are 1 year closer to return to the second coming of our Lord Jesus Christ. Kahwang nyi she peilak 1 year closer. Now my question, tao ihupu-a, how have you spent this year so far? 2020 ne ngoiye, have you just survived or are you living? Nange ini lahe lahe Assamese ngao me, thaki ase, thaki ase. Hüke ngohpu ya, are you living a life worthy? Nyi shuwa ya phen me, if you are just living our life, remember 2 Corinthians chapter 5, verse 10 me ipu kia, there shall be a Lord's judgment day. Kahwang nyi she yuyange ngao phenpu nyih ngohlak. Hüyange hatüo ngao phenpu nyih-a option nyi hei ngohnang. Tatam nyi hei ngohlak. Hüyange hatüo tatam üwangpa hanghe shi, Matthew chapter 25 verse 34 me ipu-a, aoyin khakshu ngohlak kei i ilak, come to me. Hüyange inherit my Father's inheritance for you in the kingdom of God forever. Üwangpa tatam. Nyi shuwa tatam hanghe shi, Matthew chapter 25 verse 41 me ipu-a, depart from me. Even the language say, depart from me. Hatüo Khrista. Kahwange teman-e. Tüo jingne, how is your relationship? How are you maintaining your time? How are you making use of your time? Nang hipak hangke junnangki? Kahwange phapu üyin hangke ngohnangki? 1 year closer to our final destination. Number ja me tao tenyih teman me hipak to provoke hangke ngoi. Nyi shepupa me, what can we do? Mei ngohpu ne mengkema hangke jam meiye modify ne meng taiha, yemeipu ngohpu ne mengkema hangke jam lingki ha. Hatüo jam me imunang. Üwangpa ya phen me, how is our relationship? Is your relationship with God coming closer or improving? Üjingne she personally, 2020 was a year of prayer. If I feel anything, tao hanghe teipu ne mengpu shaji, Üshang mo phei. Year of prayer, year of reading. Blessed year of reading, blessed year of prayer. Personally, actually. Have you come closer to Christ this year? Have you come? Can you see some improvement in you every day? Can you see some improvement in you every year? Aope teman-e James chapter 4 verse 8 te leilak-e. James üpong 4 üleng 8 me, Kahwang shongte owe peikei, hüyange i numan shongte peikelak. Kahwang shongte owe peikei. Kahwang-a, He is there. He is willing. Iye teman tan ngohnang. If you only come forward, He is there to grab your hand. Kahwang shongte owe peikei, hüyange i numan shongte owe peikelak. Numan ünulan, numan ünu yak tüo, numan mongjang nyi nyimpalan, numan mongjang jaotüoh. Kahwang shongte teman mongjang ja nyimyange i phei te woiye owe peilak-e. Have we drawn nearer to God this year? Nyuwe yuyoi mongjang me answer ne meng jingne sha te tamnang. Nyi shepupa yaphen me, if you say that teman-e Kahwang shongte peiye, Kahwang pheipu relationship improve hoi she koile, has your relationship, hatüowa, a relationship, a good relationship is always identified with a good communication. Nang jing relationship, relationship pu Kahwang phei pa hatüo lam mei ngohnangki she ipu ne meng kema, it will identify our expression is a good communication. Hüyange hatüo good communication meaning-a, are you listening to the word of God? Kahwang ngao jaiya. If you're only listening, that's one way. Are you doing it accordingly is the another thing. Kahwang ngao jaiyapu, hatüo yong meinang, hatüo üwangpa yaphen, hüyangpoi jaiyapu kih-e, hatüo te nyamne, hatüo te linge taiya. Second, if you say that your relationship is good and you are not acting accordingly, outward expression me teman failure ngohnang. Your faith alone, it must accompany with action. Nyi shepupa yaphen me, if you are listening to the word, if you are listening to God through Bible, through reading of His word, Kahwang ngao nange jaiyapu, Kahwang ngao yopnok te peiyange, konnyüopalan-e ngaopu yeshi kema Bible iyange, hatüo me nange jaiyapu ne meng kema, Kahwang mepu nang jaiyapu ne meng kema. The second thing is, are you also speaking to Him or not? As I've said, communication is a two-way process. Are you spending enough time speaking to Him? Taowe leppu ja yaonangki. Teman-e aopa, our community te leilak-e. Our community me, sha tu moi shi tao ngi pei shang, you go anywhere in the world, you go anywhere. As far as Kohima, Dimapur moi shi tao moi pei shang. Any colleges, any institution, any colony, etu ghor iman bhal, etu fellowship full laga, aao khan. Aji man, shiba shibi la ne me moi, aao fellowship, aao group lan teman chini na, yuko kuya lage. Konyak teman no, hat yu ni especially, alo ni ba teman yuko kuya na mo, hat yu ni ba teman moi la yuko tai ni mo, dia prayer fellowship tai ama, jina mo. As far as tao ni mo shama, aao family ya. Revival te tai yang ye mo, home fellowship they don't miss. Hüyange iman, they just have it. Tao chine iman no tuition ni ma ya sa ne la sa. Iman no bi so yang ma. More than 24 crores pe ni ya. And to Kahwang chine sa phao, Kahwang chine sa to hangke pai kam ya. Tao he na ti no kan. Moi teman ma mo ti ni mo sa teman te kua. Pan mo yang ta la hatüowa teman misunderstand ta me na hatüo Kahwang share ya. And without doctor, can we give? Do you have the zeal to give? If your relationship, nang Kahwang phei relationship meiye ngohpu ne meng kema, nang mongkenpa, Kahwang jingne she phalak jingne she nang hangpu yete ya shepu. Nang mongkenpa phei hipak wünne yopnok te peilak jingne she, hat nga, hat wok, hat nyoi, hat peli nang hangpu yete pa pei ya shepu. Hüyangpoi, you are not maintaining, we are not maintaining. Tao jingne hat peli yopnok te sa te moi she, nyulan peli he peinang wi. Mongta peinang. Youth service te, wangpeng kama shiyong she 32 pei pei, lockdown she. Hüyange choir member, Kohima me, hashin ne ngohpu yong me, sa choir member teman 27 he ngohnangki. Ama, if your relationship with the Lord is good, then your love for your lover will grow. And each day, hipak, iyen toishao phalak na, ishang ashi. Prayer, yoppu kempu me, Kahwang me hipak wange yah. Teman hatüo jam te ya. If your degree of prayer has increased or decreased, Nange Kahwang te yoppu no. Aope teman-e Daniel as an example. Daniel as an example. Juwan yepeipu ja me, ta shi man tu hoi. Lem me yoplak jingne she i yonge phen phayangki. Tüo ja liye. Ninok me, lem jeng taiya. Ja me ne yop yai. In a day. Hane ja me yoppu ngohpalan-a 2021 mo me mo wang-a, ni me yoppa. Monglak jia. Sho me yoppa, prayer meeting ja, ane yoppa ja. Kohima Bumeinok me taowe sho me prayer meeting yahpu noksa ja shi manki. Uje yahpu no, yanang. Morning prayer meeting. Evening pa, mapu noksa lan yanang. Morning prayer meeting and evening. Can we also do that? Ni me yahpu noksa, lepu ja uje yahpu ninok me, ni ne mo ya, yahpei ja. Hatüo ki ya ja. Amen, ju copy lak ya, ümei ya, hanghe mo ya, teman hatüo ko chi. Ni shupa ya phang ma, how is our relationship with our fellow Christians? Hüyange mapulan-e, those of us who are closely following, üjingne she, personal evangelism is a must. You students jane mengpu jingne. One on one, personal relationship. Hüyange tüote pua hatüo ki must is important. And one on one, home to home, door to door relationship is more important. As a Christian, is our relationship improving with one another? Are we coming closer to our fellow beings? Kore ai na. Ken noksa me be aware of thoughts. Üjingne very contradicting. Anytime, anytime I will go there. Kian ko there. Are we coming closer? Is your words and your action going hand in hand? Teman ngao hüyange teman yin tu shao close ne meng ya. Are you visiting? 2020 pa juwan yemeipu khei. Well, under consideration. Hüyangpoi every day in our lives. You are just one word. Nange ngao pha ja ipu kaiye. Jamshepu, yaha me tole yemeipa, mongjang me shokpa, lo opu kahta te, yome mongmei ne tamme, yaha me shilui ne tamme, hatüo ki mo ashepu te. Have you ever regretted somebody's death? Have you ever regretted somebody's death? So close yet so far. Have you regretted you come back to that moment and share something with him, spend time with him, if not listen to him? Ite hipak pha jai shipang, ite ngao pha jai itam shipang, ite yupe hipak jai ya shipang, hatüo ki regret, regretful moment for him. It's life for mother, and I wanted to share this burden with all of us. 2021 November, can we take that as our individual responsibilities and reach out to every moilan te teman yao mo aja. Full-time staff lan, sha teman hatüo me 16, 17 of us, 450 plus household. Hüyange hatüo family population ipu ne meng kama, how many thousands, hatüo te one on one na. We will try our best. Hüyange teman moilan jam ne meng kama, wangpeng ja me hatüo kahta ja we can reach three times. We can pray for that same person three times. But if you only wait, staff lan jam me moya ne meng kama, wangpeng ni me hatüo kahta ja me moya oklak ya. Can we take the burden? Can we share? Can we love them and reach out to them? Let's go by our man. How is our relationship with the world? Aope teman-e Matthew chapter 5 verses 13 to 16 te tailak ei. Christian lan, teman-e kahtoknyu hüm ngohnang. Christian lan, teman-e kahtoknyu wangngai ngohnang. Hüyange nang me ngohpu hüm test, nang me ngohpu hatüo wangngai, hatüo ti ni tapu ne meng kema. Hüyange hatüo test yephapu ne meng kema. What's the use of buying qualityless hüm? Hüm shakpu ne mengpu sha teman hatüo yenang pe. Nimu kini na ini. Bacha polai thante, tanta lagai kini. Ayo dini, itu hi kini. Because you know the best. Can the people around us say like that? Teman jamshe decoration committee pe hatüo lengmo ante ünyu ja i jayangki. Mal office te, toilet social ma, ma moya poi, tai pra, itu Konyak maiki, tai to anak ase. When we were just sharing, when we were just talking over the tea, ya, hatüo yangki, yong mongmei jayangki. Can people say like that? Mala family te. Nang te ji no hem nang nyu nang pa. Teman nyupalan-e, hayimlan yo mo hatüopa. Teman bumeinok kahtalan mo ino moksa. Teman colony me itu manu thaka ni alag ase. Tai aha pichete things are different. Tai koa kotha to alag. Tai kura kam to things are different. Can people say like that? Hatüo ki yong chia. Are you maintaining that relationship? I am a be an example to others. Teman-a to be a positive influence. Influencer jam jam positive, negative meji positive influence teman meng ola chia. Ni shuwa ya, can we demonstrate a better way out? Today, many people are looking out. Mahabulan mahamanang, they are searching for that satisfaction in their life. Hatüo satisfaction tüolak jingne she iman-e lam yamnang. But they are looking out. Hatüo hipak me, teman-e, can we show them the way? By the way we live. Teman yin toishao kaiye, teman ütinglakpu Kahwang phei, teman teishe ngohpu kaiye. And that is only possible teman Kahwang phei nang me wangne teishe ngohpu ne meng. Hatüowa oklak ngohnang. Inner self. Kahta ja te Bible school me teman ye one question ja tongpu. Have you ever met with yourself? Have you ever met with yourself? Nange nang phei haoman. Amni pra ni lo lok pai shita pa ne. Awang ne chai ban ba, it's a very strange question. Hüyangpoi, in the true sense, teman lu te ne meng ma, have you met yourself? Have you met yourself? Nange nang phei haoman. Nange nang jing mei shinya. Greek philosophy me ipu-a, a man must know thyself first, then the rest. If you want to do anything, a man must know thyself. Kahta üwangne yoi mei shinya. Lainanpa, konnyüopa mei ja, ngao ying kahta mei ja, Martin Luther ipu-a, man, we are inwardly bent with ourselves, with himself. Hüyangpoi Jesu Khrista teman ipu-a, human being, you are imprisoned. Teman-e ünu-a teman-e ma shayang ngohnang. Hüyangpoi ngaolan-e mei hanghe shi. Jesu teman ipu-a, know thy truth, and the truth shall set us free. Teman-e üting shingpu ne meng kema, hüyange hatüo ütingpa lamnyu hanghe shi. Jesu Khrista yame taowe i shingpu ne meng kema, hatüo üting, hatüo ngao kaiye, hatüo lamnyu kaiye teman yin phalak. And then we will know ourselves. Know thyself. A man must know thyself. Tao hanghe ne pu shi meaning-a, ünu, teman-e ünu kahta, have you realized? If you realize, if you're serious about your life, if you're really serious about your life, then you will be very careful with your life. If you're serious about your life, nange nang üyin yonge seriously, kahta mong te nang ngohpu ne meng kema, Kahwang phei relationship maintain ne menglak, knowing yourself that I am a sinner. Taowa ünu kahta, Kahwang shong te tao nyi jeng peilak ngoh ne mengpu yang, Kahwang ngao jailak ne mengpu yang, i ngao ya panyang tao üyin ngohlak ne mengpu yang. You will take note of that. Hüyange aope Kahwang nyi pa mu relationship peilak kei, outward expression. Hatüo jing outward expression na through your word, it will reach out through your work, it will reach out to each and every believers, to your family in particular, for yourself as an individual, and for all of us as a church in general. Knowing thyself is very much important. How can you love your neighbor if you don't love yourself? Aope teman Matthew chapter 22 verse 29 te leilak e. Love your neighbor as yourself. If you don't love yourself, your love for your neighbor is just a fake. Nange yoi ning te, if you don't count your life worth, self-esteem low, and where does those things comes from? Yoi ning te, ma phalak, hatüo kihpu determination ngaine tampu ünu kashi. Hatüo wei teiye Kahwang phei nang jing relationship mei ngoh ne meng kema, you will love yourself. You will love your family. You will love your church. You will love your society. Mongta me, tenyih KU meeting kali ase kowa te, kun kun moi chaile hobo. Moi kotha nokoile kun kobo, sha tao ye te. Kali KNST la meeting ase koile, ai, hango ye ya koi, ong nang ya. Genuine feeling concern ko ong ya. Ngai ni Bumeinok meeting ko nang se manda. Jaboi le. Eko nokoile bi, I just wanted to be there. Kahwang jine hipak phalak ya. Kahwang kahtalan jine hipak phalak ya. If you love yourself, if you love God, these things will automatically come. 2020 wang pen mo isha, hatu ki ngai mo ya. That's why, if you don't love God, if you don't love yourself, your love for your neighbor, your love for the fellow believers is just a fact. Tüokhei teman moilan kan. Hatüo ki ngohne mengkema, let us learn how to love and search for God. Kahwang yangha, Jesu me yakhang teman-e, yoi yoi te kan. Let us value our life. Ayang hatüo ina, jajang jam yeji, Kahwange i precious i, ayang shangpu wanang. Tüo hatüo jajang jam ne menlak. Tüo jajang jam hatüo Kahwang toishao, Kahwang meipu jeng ipa, angne ipa menlak. Shiteipu phei, teman ngohpu ne mengkema. Your relationship is right with the Lord, your relationship is right within, inward, then your relationship outward or forward relationship will be obviously good. Yong mei ba. There is a satisfaction of our lives. Tenyihpu wangme pu wangme. Tüokhei aope teman-e Philippians chapter 3 verses 13 to 14. Tüome Paul-e yonge meiye Philippians bumeinok lante ipu-a, I'm not saying that I'm right. Tüo wang teki, ngoi teki, mei teki, shipu ijipa, I'm pressing on towards the goal. I'm trying. Tüo nangnangki. Towards the goal heavenward, towards the goal to the prize upward in God, Jesus Christ. Tenyih hatüo ki imante. Hatüo ma bumeinok shaoshanpalan, full time staff lan teman-a wang teki ngoi teki shipu iji. Yeshikema tüo yonge wang ngoi manang ki shipu iji. But in the language of Paul, Paul the Philippians lante ipu ke teman-e moilan jam mang aja. As a church, teman moilan jam mang aja. Towards the goal set outward. Kahtoknyu manu meipu, kahtoknyu tunyu nana, kahtoknyu phante yong jing, kahtoknyu pu manipu jine ji. Hüyangpoi towards the goal outward teman moilan jam jam mang aja. 2021 wangpeng wange. God has created all of us to have fellowship with Him. Nya, fish, pani ke thakibo le bonaise. If you take it out somewhere, it will die. Tüo jaliye, kahtalan, teman-o Kahwang te fellowship teman jingne she. Tailon te fellowship thakibo le nimite bonaise. And if you take away that right, hüyange hatüo fellowship ko nang yange taipu ne mengma, we will die. Spiritually die. We will die physically later on. We will die in our everyday lives. There won't be any satisfaction. Fish is meant to live in water. Tüoliye teman-e Kahwang phei fellowship mo aja. Aope teman conversion. Teman ütinglakpu phei Kahwang shongte peiya phei we become a new creation. 1 Corinthians chapter 5:17. That new creation, Khrista me üyin üla, hatüowa to have fellowship with Him, to maintain that relationship with God. But after being saved, that you are saved and you are not maintaining that relationship. Kahwang phei nang hatüo relationship meiye maintain ne mengpu ne mengkema. Without knowing, without realizing, nange yeshingpe, nyi je she we need to be careful. 2021 wangpeng me, can we set these things right and come closer to Him? John chapter 14 verses 15 me ipu-a, if you love me, Kahwange, if you love me, then you will obey me. Teman relationship, moilan relationship, Isor logote relationship is very good, but you don't obey. If you love me, if your relationship is right with me, you will obey me. Kahwang ngao jailak. Nang heng ne noksa, teman bumeinok. Kahwang wün jaiye, Kahwang te nyam le ngohya. 1 John, aopa, John chapter verse 1 to 15 chapters mong te leilak-e, 11 times ma, teman-e Khrista ipu ngenang, remain in me, remain in me. In the Bible, Bible study yawante, if any words repeat again and again and again, very important. 15 chapters mong me 11 times repetition, remain in me. Khrista ipu. If you remain in me, I will remain in you. Assurance. Nange, teman-e hi Kahwang te propose ne mengpu ne mengkema, He is always there to accept and say yes. He is always there to give His hand to remain with us. Teman me molak jingne she. relationship with God is that easy. And way to maintain, as I've said in the beginning, is that easy? And way to maintain and sustain, you need to give effort. Mapu kahtalan teman hatüo effort lo okya. 2021 peng, 2021 wangpeng. Tenyih puwange hatüo resolution, ninok noksa me, taowe yin me, bumeinok me teman lingpu la jia. Relationship, kempa yaphan me, 1 John chapter 2 verses 3 and 5, hatüo te leiwante, if you remain, hatüo Kahwang phei relationship mei mo ne meng kema, we will be obedience. Hatüo obedience wala jingne she teman meiye shinga. So hatüo jaine tamnang. Has our relationship with our brethren or fellow believers improved? 1 John chapter 13:34 me, who love each other, a new commandment I gave you. Taowa numan-e ngaokeng üla ja phanang, jaja te teiken ya. Hüyange numan aope jaja te teikenpu kahtalan-e ngelak, they will know that you are my disciples. Hatüowa ngaokeng üla, New Testament me Kahwang teman te phapu. Love each other as I have loved you, so that people will know that you are my disciples. If you love each other. Teman-e teman pheipulan te ken haolak jia. Iman-e takku ngohnok, iman nu ngohnok. Iman-e teman-e ken haolak jia. Nyishepupa yaphan me, Romans chapter 15 verse 17 me, accept one another. Jai ja te teman accept te tai meng ha ja. And many a times what we do is that return, moi pra tai ke accept kurise bole, am I getting anything return? Gives secret agenda behind. Hatüo ki moiyange teman te kune mengkema, our relationship with our fellow beings is not okay. Corinthians chapter 3 or Colossians 3:13. Colossia üpong 3, üleng 13 ipu-a, forgive as the Lord has forgiven. Teman-e jaja te ümeng taimen-a, Khrista teman te, Kahwange teman te ümeng woipu kih-e, teman-e-o jai ja pa me, ümeng taimen-a ja. Ümeng taimen-a ya. Moina, Paulo na pariyo. If you are that kind of person, amnina, Isor ini na jani pula. If your relationship, if our relationship is truly good, strong foundation, it's very easy. But if you cling on to that unforgiving heart, hatüo ki bumok ne mengkema, there is something terribly wrong with your relationship, with our relationship with God. Can we forgive as God has forgiven? When you look at the face of others, can you see Jesus in him or her? Hüyange nange teilak-a, tao teilak-a, hatüo kahta, nange nupu, nange haipu, nang yupipu, nang yupipa, hatüowa Kahwang i lipu me linge ngaipu kahta jai ngohnang. How can you hate Christ? Wangpeng üla me tenyihpu me teman hatüo ne mo jia. Help the poor and needy. Yelakpa John chapter 13 verse 35 me ipu-a, love each other again. Bible me love is a central theme. Teman jaja te kan mo jia. Can we be an examples to the fellow believers? Can we set everything right? Ükemne, the basic and the foundational. Teman moilan-e nyene she, tenyihpu teman topic seems very simple. Seems very basic, very foundational. And many of us, we ignore. We ignore. Etu najana bhi nohoi, nukuri tha bhi nohoi. Just that we don't give effort. We just ignore. Teman ini itu excited. Isi kama ini hatüo meng mong ye pa mo kuchime. Something is not happening. Holistic development is not happening. Tüokhei teman all aspects of life me grow ne mengpu yenang, as I said in the beginning, satisfaction in our lives yenang. Tüokhei 2021 wangpeng wange, meinok kahtalan, teman, all of us, can we try to grow and develop holistically in all aspects of our lives, in all parts and directions of our relationship, inward, forward, and outward? Hatüo relationship me teman mei mo, hüyange mei mo ne nang. Until and unless right relationship happens in our lives, nothing will go well in our lives. Chingni nokshaopalan-e, experience kahtalan-e, ütam ja ipu jai, if you happen to be with the wrong life partner, that's everything you can talk about. That's the end. Kahwang phei, hatüo basic, foundation relationship. outward, foundation and basic relationship inward and forward. Etu thik thaka nai koile, nothing will go well in our lives as well. Therefore, akham nai, tawai, teman moilan na intimate relationship. Relationship iman simple nohoi, intimate. Aope English ma intimate she aope, I mean to say very close, yong over. Mane emotion na. Kahwang-a, nang-a mane bu, he is there. Iye mane bu, you know that he is with you. Hatüo kihpu relationship maintain me wa chia. Ni shupa ma caring relationship with self. You care for yourself because you are created in the image of God. Hüyange teman aopa yoi ni te care ne menge yoi phei inward relationship meilak phei, the forward relationship will automatically be good. You can love your neighbor as yourself. Hipak is a precious community. Tao illustration ni phei she inang, tinyu yelakpa tao inang. Hatüo jupiang-a, nyi mei mei lei kongwanang, 31st me. Hatüowa ngaini tongmei mono, hajani hatüo leilak. Duration, set duration, ekta time period ase. All throughout 2021 tai yate nathake. In the same manner, our life on earth is not going to last forever and ever. There is a time limit for all of us. But the problem is, or in other words, the good news is, if you're looking from Christian perspective, we don't know when will that time end. Tüokhei teman Kahwang te nyam lipu phei Kahwang te tongme, invitation ngohlak, time is a precious community. It's like, truly like a vapor. Teman-e meiye yepo yetepu ne menge, the time will just fly away. Tüokhei, can we make better use of our time? Kahwange teman te phapu hipak, hatüo meiye jun haja. Hüyange hatüo hipak meiye junyange, teman-e relationship right ne mak jingne she teman ngang. Develop a healthy relationship with others. This is the secret to our happy, contented life. Jesu Khrista liye, teman-e mongmeiye, wangmongmei ngohlak jingne she, hatüo foundation and basic relationships, hatüo maintain meng, hatüo maintain meng, meng ma. Love from Christ. Kahwange teman te kenpu, ta te ngai te teman shong te pei, hatüo wei teman te maintain meng oklak yang she. Ni oyin oshin peinang, woilan te china tamnang. Ngao taiwante, iwang mu yok shangpa tamwopa mengmen pha, shunang ki shi chaya pu ne meng kema. Shapu wange, teman moilan-e, Kahwang te nyam liye yoppu kümpu phei. Hüyange i phei teishinpu lam me, yoiyoi phei, hüyange forward. Kahtalan moilan phei teishinpu me. Leppu jane menge, kahtoknyu, hüyange Kahwang te mengpu lam me, shomi kholo, woipu meinok, üyin noksa jane menge o she, woilan te tamo, Kahwang i lapo. Kahwang phei üne jai ja phei, patient relationship mongnange tamlak jingne she, Kahwang ngao me, hene, hangshinne temante, kongmong ne onge nyüo tamyangki, wanyo kahta mongmei yahnang. Taphei jamshe taitam me, aoyinte, mei tapi ke phayangki, yong meiye, yoppe kemme tampu, üne yoppe tampu kongte, mongmeipu jai tamnang. Taphei jamshe taitam me yenang yapu teman ke nyüopa, üne Reverend pa kaiye, temante, wangpeng alak reading ngaolan hei, ya shinlei tame ngao tampu, kongpu jingne she, mongmeiye yahnang. Tenyihpu hatüo taitam-a, yong meiye, temante, moiman nyi peyongne, mengkelak, üne moiman tüokelak she, mong me, teinang, moilan. Sha teman-e, kemte moi peinang, taitam, 381, 381, 381, hatüo ke petan kei. Teman hatüo ke mat yange, shot-e taipe, yoi shot jing me yong tane, yoppe toi kempu ne menglak, shoyoplak kong te ngohnang, tüome teman-e yoplak ngaomük, jai, i tamnang, jama, lenpu wangpeng, puwangpu wangpeng, teman yapong me, mongshang me, ngohpu wangpeng, meiye lenne tampu, amiu yopyangki hüyange moiyoi, yelakpa teman-e Kahwang te, teman te yen, yen tamyange, tenap hatüo, khümjing te, moiye peiye, moiman tüo jingne she, Kahwang te, minyong phai, yoplak, üne, tening, linge tailak, toishao hei, üyin Kahwang yangte, sheme tamme, yoplak, üne, Kahwang phei, taishinpu, relationship, wongnange, yonglak jingne she, hatüo, om yoplak, toite me, minyong phawe, üne, moiman yuwe, yoppe sholak, hatüo, jaine tamnang, kemnok yong hei me, hatüo, Tüopu ne meng me teman jamshe yong lok a. O God, we are thankful for the gift of life that you have blessed for all of us. We acknowledge your presence every day in our life. Even today, we come before you just as we are. May your will be done through every one of us until the completion of this year, above all, until the day we meet face to face. Teman hatüo ki hipak mei tüo she itei. Hüyangpoi Kahwang nang teman te yonge shüpshe, nang yayeng ta ngaiye. Teman moilan te, tüopa hipak mei nang moiman. Üne pu wangpeng me, nang phei tenyih jing japyang wangpu ki-a, teman üyin toishaolan te, nange mong ki-a nang moiman. Ünyong ye teman ta woiyang. Nange teman ümeng pen ki-a teman ümeng pen. Nang phei teishinpu outward relationship right ang. Tüo jali-e nang inward relationship as well. Hüyange teman over middle ground, forward relationship shimeipupa me teman jai jang pei, teishin teisha tei i teishin tei tenpu me wo jingne she. Nange lamwoi tam phao she. Nange teman peiwante lamwoi-e moiman-e pei tam kiyangpu. Sha teman yanne taine, teman moilan te ümkei. Hatüo kihpu hipak mei me teman jamshe shimjemyange, nang müktishiwa ünyonge moiman tam pha she. Tinglakpu yong phei, nang yasa kan pha, yong pha, yupoi, tüopa she, nang moiman. Amen.